күнүнэн мин аатым Ангелина Кычкина, биэс саастаахпын, Чуораанчык уһуйаан иитиллээччитэбин, куобах туһунан саха норуотун остуоруйата. Бэл былыр куобах чиҥ курдук улахан сахсайбыт кутуруктааҕа үһү. Ол иһин дьон кини кутуругунан саха оҥостуохтарын баҕараллар эбит. Биирдэ куобах улахан хаарга үөрэ-көтө ойуоккалыы сылдьыбыта. Биирдэ өйдөөбүтэ, уулаабатаҕа хас да хоммут. Куобах альбомҥа киирэн уур, тохтуу-тохтуу уһуннук иһэр. Онтон арай хамсаары гыммыта, кутуруга мууска хандыгын хаалбыт куобах ыксыыр, болдьообут курдук Биир эмээхсин уу баһа киирэр. Эмээхсин куобаҕы көрөн олус соһуйбут, балаҕаныгар сүүрэн киирэн үөт төрөхүнүгэр уонна кэлэн куобаҕы охсор, куобах кирис гынан кулгааҕын уһугун эрэ таарыйар. Көскө мөхсүбүтүгэр Кутуруга төрдүнэн быһа барар, куотан хаалар, эмээхсин соһуйан олоро биэрэр, кутуругу көрө үөрэр, хата, сып-сылаас саҕаланыы диэн саҥа аллайар, туран куобах кутуругун санныгар ууран, уутун баһан баланыгар барар, онтон ыла куобах Кулгааҕым төбөтө харалаах, кутуруга муҥур буолбута үһү.